diali ya habo di kola atala bolama qul ako kuma marba ko abange dolien halul kitabulu alquran to digita atala to gafu ko ma utitu min al-ilmi illa qalila itoga afonkila nela ko nkila ko comme ko atolvon londo min barbula ko londo ndine barbula tala londo min dalma masia ali yahudo ko inna utina tawrat wal injil ko tawrat ani injil ben turbula londo bumba le beno atala natana jabi iko ninga atila fuko to konkila ko ma utitu min al-ilmi illa qalila iko kitoni le londo dunia nimbe konkila ba foli ko londo titre bula wodo to mo 40 nyaw yandi ikhalala ko ile londo c'est zéro par rapport à atala londo koto il a comparé à Tala Londoma. Fusinte. Atanata ayona digi. Ako momorba, ako afo al yahudo lien. Il a vu mon falane, mini belari, mini ba milani kutu mu londi la lati. Mini bi fan larin londi la la. Il a fait ko le kanal baharu. Har baharu dunya ba ni beta take mi dadan. Duati. Dua min besa fe. La dunya ba be madin dula ki. Ha be ke kibe dua. Ay ha ke duati. Li kalmat rabbi kibe atala dali kando. Wondu atala londo. Mimbe dun atala ha londo. Ikibo le safela ya dunya ba bien madin abekata duati ikiba ta londo safela la nafidal baharu baje ni besa ban qabla an tamfara kalmatu rabbi dani atala londo ani atal dal kando khabantu mu'minna atatara dunya kalani dunya duwa ni be bataba wala ujina bi mithlihi madada hali nata dunya ba ni sifa wuliti wala joti londi la doluko ntolu nga alim mu'min lo ntolu la dunya ni ngayne lo mais atala alim kutal beledi abumba. Mais philosophe le coco ali mo bedan din danna to le londo dagole joti mais atala ha feminda adama di mo mani metlo mo hondi madi metlo wol khata khanim fo ni khanim fo tan asama kawe ni ko dunya babe won ta tala nyala fusti atala ha fenda atala la londo la dalu ni ko kiba be sa fila ha fo min beda dunya babe sa ba hali man na dunya badu ti ri le nyoronka ikiba tala londo sa fila ibe atala la kalmatu sa fila ibe atala la pouvoir sa fila ime adangosi. Qul comme malbaka bange al yahudu yamini belari fanna iko ko innama ana konte muhammad ba min denti bashar nta mo kholati ko atul nkila fo ma fanto bunya atala mujato minka atala londo min dama atala dunya ko min bedin kilama atama kawa fanna al yahudu ba foli famo ko ito ko utina ilma ko atala londo ditul mal kito mu londo larti ntoli bi man fen karam belari fanna munna nkila la sahabe ko min fo atala ko afo ayen ko innama ana konte muhammad ba basharu nta mu kholati ko altulu batade man kala lam fanna mfara man karangu batade nkita ummi yolati alqur'ani atala la londo ta hadima ko yuha ilayya ko atala la wahyu la diginte faham fana man fisalti atala la nafisalti atala la wahyu la digima wayo nyimbe digla tumo min nta fana man karangu wayo njita annama ilahukum afokoto wayo jaman jitantama nga kala la muna afokoto ko almarigu ilahu manso la muwahidu min kata kilinti ntana tawul fulani wurdu tawhidu nkila na tankan wala aho kila na to bonye mbaranga kambulu mutala wala nkana fulaka atala ma faman kana kodi mo min tarta yarju liqa rabbi ibala fila aljamal musini ka herodu tarenya ini marigu nyokon didula akiyen kunyi mati akiyen jigini mati aljamal yotini fali amala wotigo ika wuli kisana iha bara amala baru la saliha mingani wala yashik bi barata rabbi ada ibi marigo min batla wala ikala fulaka fama ikala femfen nim batama batade wala joti suroni adana la ban tawhid ulama parce bi ntolu mbe sigiri mbe ko mo li benya kele nyokonka mba fele ko misil mo le munti membe jaram batu ko du kela batade jaram batu wolu ana mun kisile wala parce que atala sa junubu bi khafan la fu jaram batu ni ta tafaha ite be shirko wuduka ite fa ma le fanya ki ya shirko la non c'est très très dangereux faut nga nyoko ndi bulale wala chaque fois parce que kila fon ala kila ya fon muninati ko inma yuha inma ana basharun mithlukum kunta mughalati ko atul yuha ila atala wa yula digima annama ilahukum ko almarigo atala ilahu mansul wahid min kilinti faman kana yarju liqa rabbi ni mughami balaflatini algamu wasini ya gagné ya lu arjanna ya lu jannatul firdaus ni ko lan janna min yasifa ni min balaflawla falyamal amalan salan ikhbarani ma ke be ibi barani ma min falan kila wala shirk bi barat rabbi ahada ikana fulaka fu atalama de ikana fo de nte mu misil mo lati sini nim kundengi muta ikibori ikataha ikataha dum potongol kono ikataha jalambatu la de ki hi hado jara ye idi mo man kende ikibori ikataha
khurungusulaluya irata fania fulaluya kali ni kenye ube mu flanka fialeti ibe sala ibe sunna baby jeri mais ibe jaramba tole la wonya fana ibe tawo min kelo ibe tala mo kunguluya mo minima atala lo ibe tala hajo folo wuliye ibe jaramba tole la ni tata khurungusulaya ibe jaramba tole la batade jaramba tole mu ni tata poton wala ni nyimbe kerinte alta hali ni nyenkenya be mu jaramba tole ti ni fakato kono atala mediema atala ko inna la lafir an shakabi abada mediema ni fakata itata faka ibe kuti fa wulto ibe betileti fa wulukan bon ko ngakata ngawlu bula ngawlu tuje mo ni konto fita le seul chose ya kam min kala min sonne muna fanna ila konto filu kono ibe sallale ibe wulale ya saldi muta ya sali ya tara ni hala tara hadi khaju mandara me asala kuti min binya la haju wala asa sone bulla ni amawoke ati khaju dara wufulu do kili ngabole keliye na manta wokini wakiye mais adana sakiye asi adana tisarati bon ko ngotuchi lo uluka parce que ibe tala mo min ya unya ul farante no lo putle yen uli imeno fuskeli foni khafana fe hila gudu dumu ini alante ini la gudunte ini mo malunte wala bekeli la surtout kaf dans le doti bon dena surtout mariam le na mariam al batu ni rame mariam aketa ala batu la leti aketa ala la mukholati suratul al imran nguntala ala video kon la je ngado nyaati fa abeso tola nyamenna ana aketa hinnat lati bint imran dingo wa khad ghiringo imrat imran ke imran la nomyogo na mariama bana le joti lundo arima jigi akoko maru ko mbata la ido teyen ma fi batini muharrara dimo min ben kono te nyinga ke dinti min be kala ala batulati bataja atala kala duwa jabi mais dimo to so tateyen ko dimo be kala kileti mais dimo tante ke musoleti atebela fla dimo ke mo minti o meno kala fusi ko fo ki mais ako ko inni wajadtuha unsa walaysa dhakar kal unsa ako ko mal mbata dingo so mais ngi tara min na toujours mais dingo ni musole mo mais di muso fana ni ke manke kilinti mais allah alam bima wadat atala khala dingo min so to ten dingo mbela la kala munti bol ma kunna maryam al adra maryam mi aman sigi kilato anin ki fana man kafu al batur min debarati dunya ke ko bela atata betul maqdis ko to kono atata salidi hala le batu mais amam fode ni to bata ni ke control fana bi muso la kan wukele non muso be exemple ki ne fola da muso la koto exemple joma muso do be de 130 kilato isa vokoni farata kibe kunna gwala le fani ala mkuma wuti bataje afoko to muso te kilato ala mara tiga hatu kilato mais ni man si kilato bato ke ira ke ko na mariama bani ki fanto muta ni atala sa ya ki tarawu kan ira siya muso ti min be kilato anta ke kuma kan mutari ira siya muso ultile ira tan na mariama ni atante kilato bataje abetigrin atala atala me betu magdiste koto kono abe ala batula bonok ibole ma muso min iki banta imanna ke kuta to min bi sigila ikana tinari ke isigi ira ala batu ni tata kesto min bi futula awa ni man ke faranso to me kana mira de koni tuto wonya ko parce inte futuli koni fata ko kente min be bada kibe jannale fanya kumo le moti isa sila mo bele musol konto me musol man kan kumo wala li konto ni ifata ma fode iki bata ba non te ni ke bata fata ina ta fuya nyata sele ham ta han kutati soto to atara bisrali la fuya nya wala le mais imanti nyari ke ituta atala la tiluka han kutati masoto kono ebe kunna diala le muso min ba kilato antaki kuma ka mutali ka fisale wuti ibataje bono na mala manin keta muso wuduliti atala be jamio ko la mam marié abe jamio ko non ne atala natana ahala kuruje abota me ntana dunga histoire kon la bon mais munandana na so parce que na mariama ala kisa to bele suro nyin kono o jatu suro fronto la tate ro jatu ndana mandi woni na dunje ko to la suratul maryam butugu akoko bismillahir rahmanir rahim kaf ha ya ain sad ni mu hurufu lolti hurufu muqatta'a antol hajo be munna ton abe ton min dila ikhilo bulaku ikhalo ni ndem foko to te ndena la karanale ahi intéressant ko no me khala me atala khala digol mo duluko ko aldi to wala mais afasaru atala la afasaru lo akoko dikru rahmat rabbika abdawo zakaria won joti ite yili bula ibe yili bula la munna tumo minna sinna zakaria abe amari go to fin kunna abe amari go tarala dikru rahmat abdawo atala la jongo min kata zakaria ti sinna zakaria nga jongo la ko fole atala la jongo sigi frale mu
jongo beleje al ibad iko atanta na fodi ko abdu ko na jongo ni mala jongo la parce que ni nga fantu ala le koto o martabatu sembo ko bunne martabatu beti mais mbemu atala jongo la ti sa fo mun ko al abid ala la jongo la meti munna parce que atala na lafti fala sifa na da se dangara sartalima atano dangaro la di kansa rifa e radio to bula masani imeno lo bola atala masa koto imeno bola tilo ni koto la imeno bola dugo ni kan ikibe tala manta kuta ni mi manke alati hari ihi bangama mais atala la jongo le meti taw an au karan isa fo mako al abid atala la jongo le multi wolu ils sont tellement son halima ala botala la jongo le meti mais al ibad atala ta fo ngota fo min mabudun ko al ko ibadi ko na jongo lu min el khabatu min el khifanke atala tati wala si ala walle liti si ala mo baluti nta fo min maten ko walle atala la jonya ni jonya sembo uni wali ya fon dépasser ta isa na ke abdulati parce que itala ko be ala la mabutugu awa atala la jongo do la jenti min kata sinna zakariyati anami mole mais atala ko am fana ko abdahu ko na jongo zakariya min kata zakariya sinna zakariya tuma mena tuma mena sinna zakariya na da rabo amari go tara ni da an kilirila khafiya guluto wodoti akilo mi kala tara atara ko do rabako tadarru an wa khufiya kala tala kili al har kan wala bo al hadala ka sinonte al kha inugum fana ikirin irisi iri haju fo ala mo mon bakal mo fini atala sena dawla sena zakariya ni atara sifa wuleke tuma mina atala tara ni da an kilira khafiya guluto akilin abe bon kolla abe atala tara tuma de ma haninke qala ako rabbi ako marigo ko inni ako konta zakariya wa hana al'azmu minni ako kulol be bata fi kulol bata lo khonfu o do tim fate ko to bata lo khonfu bata kuri ngata kebaya ni ha mela wa hana al'azmu kulol bata la khonfu fanganta nabutugo ahata tarawunale ako washta ala rasu sheba ako ko fana be bata mana gela o do ti ako be bata ge ako bata ke atala dan adana isti'aratu laka fil kalam parce que ni mo ko ngita ni hadisa de la begi abengali na te ke ko tale be manala abon mo nda kun continue fana bata mana gela tellement que gele be abela ti o do ti ke ba bata si mbata kori mbata kobo bata de wala ma kum bido kala bi chakia ko marigo à chaque fois ni ngitara munene man kunna gua isa dia na ngitara fusila isa kenyene nyimbi ati fana ikani banya mbi tara la ngado janna bula wala joti atala dinku konto filo le benina abati sigi alamani atale flo doron amantaka mojed la wulu kono amantaka jalambatulaya amantaka basibolaya ritilin ala la direct atala be ndul makunna jongolu akum marigo ko walam akum bidaka bi shaka ko manke mogoti mo min kunna guata ikidiru mangi tara fusila ida ta kala nyenye na miro to yimbe asi fane ba kala nyenye atoko fo akoko inni akoko me konte bi khiftul mawali ko bata sila mo golla min bela lan ketala min wara inkuma ninta tambita mo min bela lan te ketala bata sila imanke mo nyimaluti ninta fakata ten banul am mfandi ndingo minul bedi ani mbari ngol dingo minul bedi wolle bena lan place tala atala la tiloto mais na fulo ketante janti kuma na fulo madi e kuma la londo le ma ani annam yemaya ani mo baya ulungo mo khonta te ku mo nyimante di bitano la ketala batade hatala tara akoko le tiro benna akoko mele fila wa karati mraati akoko mele flo kira dingo dimma kome nta batake baya na muso fana wa karati mraati ko na muso fana akiran u faram borogoleti ana muso nyin kata na maryama nyin tata le tibe baba kili batade fa krimal dingo lulumu sina zakariya la muso nin na maryama tibe mu na akrim fa kineti mais distance ba le biti parce que c'est na zakariya ni la muso ni na koto na maryama ti pom parce que na maryama fana baba dim muso fula le babula dim folo le genti c'est na zakariya la muso ibataje muso ni silen atoho kuma san yata da kete c'est na maryama ba tata muso leti ni pas que c'est na zakariya ko amande soto ato ata silen comme na muso ni fana batake baya ko kanti mrati akhar ko muso keta muso borogele ti muso mi medi musoto ameno di musola patade c'est la veut dire que ni ramé al akhir ku be mankiri muso mi ma ameno di musoto ati fo mer to fiu ante tourne de kasa no le no muso do be de dinko so gole yama mais do be je fana fie le bala te meno di musoto la awani muso yin keta wulati
atala man dinko sababu mim sakeno muso ha dingo so o sababu ntate bulla wal khoti ko en ko ala aqir ameno dingo la akita borogelati wa fahabli ako ko me ko mari go bi halu nyim problem bale mwinti ke ba koto ke ba bata do ko kusandi bi sagini ko alam so fana bata sandi bi woro hum bi woro la koti o fana meno dingo so labutu borogele fana mo adindi ma bando dingo so la ke ba ngoni ba so to nyaadi nimu ni kali balati mais ni karo ni sano ni nyati na moro do manye non te feler la joma non te jalam batula joma min beno la ni régulier li ni atala lente ni na ko dana si jamina atibata si ajmi ma ni be dingo so to nyaadi ni ala le madama anata dala kas ala le problème be dinko la hogole mu khoma mais ni ratu alama atala si dema hadala kas ala ato adala kas atala ye ako ala ko fa habli min ladunka waliya ko mari wombati tara e ga mo dimma min ben ketala min be kala na responsabilité ni mbota de lumela min bitulon kuma min be kala dingoti ya risuni min bente ketala na londo ke min botala anina anamyo moya wa ya risu min adi akbani min be na tinna yakuba bon solu ketala kata dol ko yakuba nyin abe min majanko sinna yakuba nte de sinna sufo baba si yakuba nte bata ko nyin keta wa onubo wara bital ka yakuba bun masano hum akhwal ya sinna yahya bari nangulu bon solu ul fana keta mo nyimalo ti ko nyin sana wuri keta mais dolun to tafa sare yakuba sinna yakuba mi keta anname mo ti mi keta sinna zakariya mi keta sinna sufa baba ti min be o kelu talo do mani sala ngulu keta la min be na wuri keta la wadi alo comme mali ko kira dingo fana nke rabiyan dingoti min be diala o joti dingo min be kala ni dianyo dingoti o joti dingo min na baru be diala nten hadiyete atala fananye min be na bara ni makel min be benna sawabu ma atoko fo atala ha ala duwa jabi atala ko ya zakariya atala ha kiri atala dolko ko ha kiri a jibril na jigama jibril na ta ko ya zakariya ko te zakariya ko inna ako konte ala nuba shirka ako kombila se wala bi gulamin dingola dinding mimu adam yomole mu dingola fana mu dingola mu ismu ho dingo tole yahya tole ku yahya